Avuxeni maxaka tindhawini kwati lomu nga kona I Douglas Maluleke channel la vulavula a ni lava ku sola ngopfu mara ka nongonoko lowu wa tolo ri ka gongomela la hi gongomela ko hi twa ko timhaka ta n'wina ni vo swi ri kahle ku vanhu loko va vulavula ni va vulavula nga ti vuli hambi va sikala vito hinkwavo hi nge zi va na problem wa sikala vito mi mbukulela timhaka ta n'wina mi mbukule hana problem ena ha swi twisisa ku yingisela mara mhaka leyi va Mhana thyron mapoyilana na ayona liya hambi swo se va lunghisiwile sweswi mu n'wi xikala vito mi tlhaza the way mi lava ku yi kona swi right mara leswi mi vula na vito mi lava ku mi tshama kwihi a swona leswiya se advice leyi ni nyika va lava nghena kwele ka nongonoko walowo ku ni hambi wa sikala vito loko se mi ta boxa mavito ya vanhu swi right so bye bye papa Thyron a va twi i vanhu va kulele switandini problem ya vona papa Thyron papa swihlangi swa n'wina Thyron n'wana wa n'wina so papa Thyron hi mhaka va kulele switandini a va twi loko va kumela ku cincacinca va sungule swilo leswi va kurini papa Thyron ji va ni disappointa mina se no kani ya khita handle handle va pfumela ji handle mi swi kuma pfula ndzi se ka mani loko kamba vulavula so amchava papa Thyron va nga tshika va mitwa ve le night shifting a ku na ti-radio le va tirhela kona hayi mara tshemba ka va mutwangi inkomu papa